Kon lé buet cok takeusimpulan lé ureuëng gampông. Ka peuhina keuluwarga nyan. Ka hana bi lé bantuan, nyoe nyang rata-rata geurasakan lé ureuëng gasien. Ceulaka droeneuh. Geulaknat droeneuh. Hana peue neupeuhebat droeneuh. Murka Allah keu droeneuh. Kareuna neupeuhina ureuëng nyan. Kareuna neupeuhina aneuëk manyak nyan. Bertanggung jawablah di hadapan Allah. Siapa pun kalian akan ada dalam mahkamah Allah. Persiapkan kekuatan untuk tateurimong neuraka Allah. Taubat syedara meutuwah, bék peuhebat-hebat droe. Ka ramé that kaya gob. Na bantuan lam gampông hana jeuet jok lé keu gampông nyan, keu rumoh nyan. Pakon jih hana ijak bak khanduri udeb, khanduri maté. Hai Teungku, lôn ka lheueh kutamong lam udeb ureuëng nyan. Ka lôn tamong mandum, saya mencoba memahami. Na pernah watée lôn treun-treun lôn jak saweue ureuëng. Kareuna ka payah tatangani, ka brat that. Ka trok laporan, kon barokon meuhana soe lapor hana tateupeue. Han tatuoh tamong, kareuna hana keukuatan. Tapi watée ka ramé-ramé ngon kadang ka beuhe teuh. Ilôn pih kon ureuëng kaya, Teungku, ilôn hana yatim deh. Bék watée ka lôn peugah-peugah lagée meunoe, tan-tan ilôn ka hayeue lôn that. Sapeue lôn hana cit, keuluwarga lôn keuluwarga ureuëng gasien. Óh watée ka tapeugah lagée nyoe, peue ilôn ka na dumpeue keu rumoh-rumoh ku karaya. Lam bilék Teungku ku éh, sampéng rumoh aneuëk yatim. Di sampéng bilék lôn aneuëk yatim éh, di sampéng aneuëk yatim lôn éh. Peue nyang ipeugah kudeungoe Teungku. Watée aneuëk yatim ijak bak rumoh ureuëng kaya nyang na asé rumoh. Nan teupeue ipeugah trok bilék, lôn deungoe lôn singét punyuek. Kiban lé peurasaan teunyata ikhlas asé na sijuek teuh. Hana ituoh jih asé nyan. Kana rumoh ureuëng kaya lawét nyoe watée geupeudeb kipah angén iteubiet ié. Aneuëk yatim nyan ikheun, pat iteubiet lé ié lam kipah angén nyan. Lucu bak geutanyoe, tapi dia itu heran. Seberapa awamnya, nyan dub awam. Watée tajak-jak bak rumoh ureuëng gasien, lôn tanyong pakon hana bi bantuan keu droeneuh. Lôn saja lôn tanyong. Kon lôn jak mupat geuh nyan. Geujaweueb. Nyan lôn tanyong nyan untuk terbenar dong. Pakon desa hana geubantu droeneuh? Geujaweueb, "Lôn Teungku hana geuniet na lé lam gampông nyoe." "Pakon hana geuniet na droeneuh? Padahai lam rumoh droeneuh nyoe ureuëng gasien tu. Nyoe bu cot uroe ka lheueh neupajoh, gohlom. Pakon hana neupajoh bu, hana pat lôn magun. Pakon hana pat lôn magun, Teungku jak ngieng keudroe." Geutinggai bak binéh blang Teungku nyan. Lé ureuëng nyan aneuëk yatim sajan geupeuet boh. Na aneuëk mo geudua boh, nyang saboh mantong lam ayôn, geuduek ateueh rangkang. Rumoh geuna, lôn tamong lam rumoh. Walaupun hana hi rumoh, hai plastik geubalot. Tanoh langsong, lôn kalon kaneut, kareuna ujeuen raya lagée buleuen nyoe, nyoe ka teungoh ujeuen raya, geuduek bak binéh blang, dan rumoh geuh nyan bak binéh lueng. Iteungoh ié lam lueng, itamong lam rumoh, man saboh rumoh payah geuteubiet geujak duek ateueh rangkang. Aneuëk lam ayôn teungoh malam keunong angén, kaneut, ka ihue lé ié ho u likot. Kon dapung ku, trieng geupéh-péh. Nyan lam rumoh kadang-kadang uleue-uleue itamong sabab bak binéh blang, uleue ié. Lôn tanyong, pakon droeneuh lagée nyoe keujadian?